Belai no hambai, chwng tini Bisramganj, chini oro Rajghat, hai khe chini Bubagrani statue, o jaga o chini TTADC government phaimani pore chini oro jara somaj sebi rok. Ei, chwng bono, ei, Bubagrani o boundary khaikha, Bubagrani statue o boundary khaikha. Tini tei kaisa big initiative nakha chini Don Bosco ni student rok. Borokno, first of all, ang borokno, I like to thanks all of them. Borok tini aswk big initiative, they are going to take the big initiative for the chini Bubagrani bagwi. Aswk khe hamjago borok. Chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya, bono oro Bisramganj o khub popular statue. Sara Tripura rajyoni, all over Tripura ni borok jotono sai mano. O jaga borok tini big initiative nakha, oro bwskango je nangmani borok joto khum kaikha tini. Flowers khum borok kaikha borok. Ei khum bar rwnani bagwi nai khum kaikha. Boni bagwi borokno paiphlaiya hambai. Bwskango chwng borokno kok rwjak chini oro Don Bosco duita school no chini Bubagra phainai. Ei last 2019 o waisa phaikha Don Saint Xavier's, chini Don Bosco, ei, Dewan Bazar o. Oro mo khe Bisramganj ni, oro Bisramganj student si na? Bisramganj Don Bosco. Borokni oroni, borokni initiative tini o samung khaijak. Borokno belai khe hambai. Tai oro jara teachers, borokno bo ang hambai rwo, Don Bosco ni teachers rokno. Borokni lead, borokni lead khaimani, borok twi dulmungo bai tini omo samungo. Tai bishes khainai fathers rokno bo ang thanks rwna muchungo, karon borokni student rokno teibo kaham khe production khaitwng future o chini o chwrairok, ei, dophani samung khainai, kebo IAS officer wngnai, kebo doctor, engineer wngnai, kebo barrister, kebo minister, kebo MLA wngwi nai oroni bisingo no, boni bagwi nai borok teibo kaham khe porithwng, mo hai big initiative nanai hwnwi ang kok sao se. Belai kheno hambai.